Hallo, mein Name ist Phil Hollister. Heute möchte ich ein wenig Vorfreude auf die Pride-Saison wecken. Mein größtes Pride-Erlebnis war bisher die World Pride in Madrid. Die Veranstalter bezifferten die Teilnehmerzahl mit über 2 Millionen. Das schien mir ein bisschen viel, aber eine Million waren es sicher. Überzeugt euch selbst im Video. Film ab! Die Day has come. I hope you enjoy it. Madrid loves you. Madrid loves you. Madrid loves you. Madrid loves you. I'm straight, but I love to celebrate the World Pride. Yes, Madrid loves you. Madrid is fabulous. If you're looking for somewhere that's not just party, party, party and full of culture, make Madrid your next destination. It is so friendly. It is so diverse. You need to be here. Come to Madrid. Madrid? Madrid loves you. Madrid is wild, Madrid is conocido. Ich liebe Madre. Bye.